Wuese nen Ter, gadia doo man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha 12 ken shighe u gbilinii ken inyom i Av. Se mba van ne mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliki u Tiv zua sha zwa u Fada Solomon Mbatimin. Anmgbianev ken Kristu, m sugh ne za van ken adua u sha 12 ken shighe u gbilinii ken inyom i Av. Itinekwagh i se lu hiden kwagh sha mi nyian yô, Aôndo ngu kaan a vese er, de cian nen ga, mo m ngu orkuran ne. Ken kwaghôron u hiihii, se nenge profeti Yeremia ican iyange ya sha kwagh u pasen Loho u Aôndo. Ior mba i tindi un hen ve mban ne ne, ve tan un ker agberan, lu keren aker gbenda wuan un a wua kpaa sha ci u a wa ishima u Aôndo u yange lu pasen hen ior mban ne ne. Hendan a akaa a ve, a fe a ve, a nyer ve, mba ve lu eren ken tar la jimin cii yô. Nahan kpa, er profeti Aôndo yange tindi un yô, yange wa ishima ken mbamhar mban ne ken ican ne jimin cii kpa yange er nyi kwagh? Yange norom, tile dông sha u pasen Loho u Aôndo. M ciem ma, m soo pe paven ve iyol ga, m soo pe kpen ga, m soo ican ga, m soo me ior ve lahan shin ve tuhwam ga, ka mayange se akaa kpishi ken uma hemban cii je u pasen Loho u Aôndo ne. M umbur doo doo, yam za tom hen parish ugen er yam lu henen makeranta u fada ne. M zan yô, fada la kaa a mo wener, zayol ngu hen parish ne, man zayol u soo wener kwa ne se nenge sha mi yô, ungôu asev, ônov asev mba kasev, ve ner kwagh shighe hen tar ne, mba bungur kwaghyol u Aôndo a er nyi kwagh, a na ve la jimin cii. Man ken ve shighe akaa ne kpa hingir côô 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 sha shi. Nahan un soo wener ken inyom ne yô, man se er tom sha u eren nyi kwagh, u wan ve kwagh, tan ve iwanger, sha er i doo pe ve lu bughun kwaghyol u Aôndo a er nyi kwagh, a na ve sha u shighe mkurem wuhe wuhe nyian hingir dang ga yô, shin hingir Coke man Fanta ga. Nahan yam due loho ne yô, yange kwagh ne haa er sha ci u yange church i hiihii i nyôron her la jimin cii je, kwase u yange va nam kwaghyan, kape yange bugh kwaghyol u hingir Coke and Fanta lu côô côô sha shi je ne. Nahan m ciem ma yange m lu a mi yô, ka mer ku, eren loho ngun nan m hii u pasen hen nahan man ka kasev mba ve lu nan mo kwaghyan je nahan ngun nahan shi me pase bia loho ne nahan shi me zua a kwaghyan hen ijiir ne je kpa. Yange taver, m hen nahan kpa m kaa mer, tô, ka loho i tindim je ne, ka kwagh da yeren ve ayev ga sha ci u ka kwagh i ker mo m er yô. Nahan yam pase loho ne, man u tsughun ga yô, u hiihii la yange haa er tsô, kpa yange ior mban ne ve er nyi kwagh? Ior mbagenev va doo ve sha ci u ve kaa er ve venda akaa angan ne, ve yange akaa angan ne hen jimin cii, mba fan mban ityô ga. Nahan i lu or u Aôndo, lu ôron hingen jimin cii yô, ve na jighjigh er ve er nyi kwagh, ve ungwa. Kape loho la yange u za, m fa dedoo yange a haa mbagenev, doo mbagenev ga. Kpa yange m pase sha ci u nyi kwagh, fada u yange tindim loho ne, kaa er mo m pase, nahan yam pase, samber yemen. M na jighjigh mer, Loho u Aôndo ka a tindi se er se pasen anmgbianev asev er uprofeti, ka i haa er ka i taver sha ashighe agen ye. Kpa yô, se fatyô u da eren nyi kwagh, u da vendan awashima u Aôndo a lu van a mi hen ior mban ne sha ci u u ngu cian wea va laha u shin u pav ijende ve iyol, shin u ngu cian ku kpaa ga. Ka nahan akaa a wan nahan yô, aluer we man mo se nyiman u pasen un sha ishigh ki iyol sha iyange i masejime un kpa una er nyi kwagh, una pase hen ishigh ki Ter na ga. Una nyiman se. Man nenge ase, se ma Kristu, m na jighjigh mer kwagh u se lu keren ka tartor. Nahan aluer zende wase shin tar ne jimin cii se zende man se kera fatyô u da nyôron ken iengem i tartor ne ga, inja yase ka nyi kwagh? Nahan yô, anmgbianev, ken mbamhar ken mbamtaver kpaa yô, Aôndo ngu yilan se man kaan a vese se nyi kwagh se de cian ga, ka Un u gbe se, ka Un u kuran se, ka Un u lu u maa se sha ikegh ye. Mbagenev mban ve dam a dam, ve laha laha, ve tuhwa se ve er nan nan kpa ve fatyô u tôôn uma kera ga, sha ci u ka Un u gba uma shi ka Un u lu uma ne ye. Tartor se lu keren la kpa ka Un a fatyô u nan se ye. Se er msen, Aôndo a tar vese, hemban cii cii, a ven a Loho u Aôndo ne, ka u er nyi kwagh, ka u va ma i taver hen ior jimin cii kpaa yô. A sue se ken tom wase u eren ne sha se pase awashima na ne sha mimi man sha gbashima, er sha iyange i ma se cii se nyôr man se ember vea na ken tartor yô. Amen. Se sugh Fada Solomon kpishi sha Loho u Dedoo u a na se hen Lahadi u nyian ne. Lu nen dedoo ne ungwa vese Lahadi u sha, a Lahadi a doo.